A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi ma yuhibbu rabbuna wa yardha. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ifatarakkai fappakaraja fappakalebbita lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang pancajiki ri sideceng-deceng ancajingeng. Puang masaro makkamase, masaro addampeng lokka ri sininna atanna. Salawa pappassalama ikiringengngi lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nabi engkae patiroangngi laleng atajangeng. Nafessuki fole ri afusangnge. Narilolongeng agama asellengeng, agama weddingnge bawaki salama. Salamaki salewangeng atuo-tuongeng linota, nato salama matti limbang ri suruga fammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sining pappong tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam ini, insya Allah, tema yang akan kita angkat adalah jihad yang sesungguhnya. Ri lalenna Akorang malebbi'e surah As-Saff ayat 10, narampe Puang Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah maukah kalian aku tunjukkan suatu perniagaan yang bisa membebaskan kalian dari azab yang sangat pedih. Jadi, Puang Allah Ta'ala narampe tentang dangkangeng. Nasaba naisseng makkeda iyaro idi rupa tauwe ipoji dangka-dangkang. Ipoji majjama, papole wassele yang berlipat-lipat ganda. Bahkan Nabi menyampaikan dalam salah satu hadis, 9 dari 10 pintu rezeki ada di perniagaan. Engka okko dangkangengnge. Maka aja taherang narekko okko kampotta idi allekkuangnge, karena kebanyakan pengusaha, maka makanja-kanja tu akkatuo-tuongetta. Kita bisa lihat dari megahnya masjid yang kita bangun. Iya. Itu karena makmur ki. Namu fekko batena panitia gora mello sumbangan, aga melo ya sumbangan ko makurang dui. Tapi na karena engka maka kita mampu penuhi membangun masjid yang megah. Itu karena aga? Perniagaan. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, melo ko ga kira-kira ujelloka dangkangeng, dangkangengnge iya weddingnge pabelaiki pole ri paccallanna api ranakana Puang Allah Ta'ala, siksa yang sangat pedih. Karena pada hakikatnya kita bekerja, mappallaungngi kuras tenaga, banting tulang, kuras tenaga, kuras keringat. Karena melo manekki manyameng, mitauki manrasa-rasa, mitauki masessa. Mattabungngi, berinvestasi, apakah berupa tanah, berupa rumah, tabungan di bank, deposito, ya, tabungan berupa uang ataupun berupa emas, itu kan niatta supaya manyamekki matu. Ya. De elo manrasa-rasa. Makkeda macua ammana matu na de naulle mappallaung, ka manrasana. Maduma yakku engkamo anakta maddapi melomo mongkosokiki. Nasaba iyatu ana'e, Pak, taddampenga, bolehlah kita berharap kepada anak, tapi jangan terlalu berharap. Nasaba iyaro ana'e engka dua passel wedding kejadian. Engka anak-anak melo mau, tapi tidak punya kemampuan. Melo marongkoso, melo parakaiki, tapi namo kasi alena sawala to, amo alena siabbu to. Tipe kedua, engka anak ada kemampuan, kemauan yang tidak ada. Mega duina, paulle, tetapi de nameloi mattungka. Iyana nengka kejadian, lima anak najajiang, berhasil manenni anakna, kada ufassikola sampai semua sukses. Akhirnya ujung-ujungnya orang tuanya masuk di panti jompo. Karena kenapa? Mampu tapi tidak mau. Engka duina tapi de nelo. Okkoni monro idi tomatoe. Jangan membedakan anak antara yang kaya dan yang miskin. Nasaba pada engka tujuanna. Iyaro anakta biasa toli yacairi, pa sibolaki. Atau minimal de to sibola tapi sideppe bolaki, macawe pole okkidi. Iyatu biasa toli yacairi. Bahkan nulle yakkeda de metto gaga buak-buakmu to. Iya. Iya miro maladde nasanjung-sanjung anakna monro ko somperengnge, napatang mega dui kiringengngi. Tunggu dulu. Makkeda karona pada yakkegunang. Iya ku ciddi mi tapoji, kan iyaro na anakta mabela dui mi nakkiringeng, tapi niga melo mattungka. Okkoni monro pappada-padai. Ciddi marungkoso, ciddi monro mattungka. Pa ande kata berhasil manengngi, kade gaga monro tungkaki. Pa sibuk manengngi majjama. Maka jangan membedakan. Pa engka to tomatoa mabbagi warisi. Anakna iyaro napoji ladde e, iyanaro mega lo narengngi. Au salaki. Anda zalim dalam hal pembagian warisan. Iya. Makkeda elo-eloku, Ustaz. Nakan hakku, iya mupa punna. Mohon maaf. Walaupun makkedaki idi punna, tidak boleh kita berlaku zalim. Karena kenapa? Demo gaga misseng makkeda niga je matu anak farafiri. Niga je matu anak karawaki, jemoki, ya, cemmeki pada saat kita meninggal. Wedding anak tero na isanjung-sanjungi engka ku somperna mega duina. Hai, tellungngesso purata mate, tellungngesso purata ilemme, napi tadapi. Iya moro kasi anakta toli yacairi, iya moro maddapi yolo. Maka kedua-duanya punya kemauan tapi tidak punya kemampuan, alena namattungka. Ceddi makkiri dui, iyana kasi e, padde tosi gaga, alena namonro tungkaki. Jadi akkarennuki iya ku engka mofa wijatta melo monro mewaki sibola. Akkarennuki ku engka mo wijatta melo mewaki sideppe bola, sikampong, sicawengngi. Iya, karena kenapa? Iyanaro na pole teppaulleta. Hah? Maka niga na melo kira-kira parakaiki? Tentu anakta moa. Ya. Sini tamatakke silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulih, wa tujahiduna fi sabili bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, engkau berjihad, karena kita akan bahas tentang jihad. Engkau berjihad dengan harta, engkau beriman kepada Allah dan Rasulnya, dan berjihad dengan harta dan dirimu, atau tenagamu, bahkan kalau perlu nyawamu sekalipun, kata Puang Allah Ta'ala, "Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Jihad fi sabilillah, berjihad dengan harta dan tenagamu, itu lebih jauh, lebih baik bagimu jika kalian mengetahuinya. Ya. Jadi anjuranna Puang Allah Ta'ala, nelorengngi Puang Allah Ta'ala berjihad. Maka di zaman Rasulullah, iyaro sahaba'na Nabitta maloppo ladde faccobana, Pak. Kira-kira andai kata idi e, makkacue ku Nabitta, siruntuki Nabitta. Yulle moga kira-kira maccue ku makkeda si Nabitta, "Pada asa bangkummu? Pamelo siki itu mammusu baja." Wah, assikke pappededdingnge sedding makkeda balo siki mangasa bangku lo siki mallaga siladde baja iye. Coba, mampukah kita kira-kira kita tetap ikut kepada ajaran yang Nabi bawa dengan ujian yang sangat berat? Nah, para sahabat di samping mengorbankan diri, juga mengorbankan hartanya. Ya. Pangulutta Abu Bakar nasidekkang separuh dari hartanya. Ya. Khalifah Umar mendengar, nacueri. Ikut juga menyedekahkan fi sabilillah hartanya, separuh harta. Kira-kira, engkanaga mulle kedo makkuro makkukue? Engkanaga mulle, ya, taddampengengnga, namu iya mabbicara de tofae. Ye, fada memenni. Ye, fada-fadaki, engkanaga kira-kira mulle fada sahabatna Nabitta jihad dengan harta dan dirinya, rela mati. Bahkan ada sahabat Nabi yang menjadikan tubuhnya sebagai tameng. Ye. Ifana, ifeddang, itomba Nabitta, alena monriolo. Sehingga syahid fi sabilillah karena nala tamengngi alena. Ye. Makkeda taroni iya nakenna fana, taroni iya nakenna fedda, taroni iya nakenna tomba, yang penting tennia Nabitta nakenna. Itu beratnya ujian. Jadi makanya, de na cedde-cedde appalanna orang yang mampu mati syahid. Jihad fi sabilillah. Masuk surga tanpa hisab. Teni rekeng amalakna. Dan dia tidak perlu dimandikan. Ilemme lolo darana sebagai saksi bahwa dia adalah orang yang mati syahid. Nah, perang yang Nabi hadapi adalah engka perang yaseng perang Badar. Perang Badar itu tidak imbang. 313, ya, riwayat yang paling banyak, yang paling masyhur itu 313 kaum muslimin. 1000 lebih, lebbi 1000 kafere. Jadi kira-kira ko perbandinganna, Pak, 1 banding 3 di. Iya kutu melo je sijagguru tellu kuro yolo aleta midi. Andai kata meloki, massinggel ki lagi, satu lawan satu, biasa bataki. Namanessa he, 3 lawan 1, 1000 lawan 300. Kamakkuro perbandinganna. Tapi araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, kaum muslimin menang. Ye, menang. Magi na menang, pada nami tau mate. Ye. Kalau mate ki, tama ki suruga. Makanya mereka berani. Ye. Mereka tahu hakikat daripada mati syahid. Maka mereka tidak takut mati. Mereka tahu hakikat menyedekahkan hartanya fi sabilillah, maka mereka menyedekahkan hartanya separuh harta. Ya. Nah, sekarang pura perang Badar, kan menangi sellengnge. Lisuni, makkedani Nabitta, "Raja'na min jihadil asgari ila jihadil akbar." Kita ini kembali dari jihad kecil, perang kecil, dan akan menghadapi perang yang sangat besar. Wah, malemma mana sahabana Nabitta, makkeda Muhammad, "Engka mopa ga musu matu maloppo pinangi? Iyana lagi onna siabu laddeki, sipanrasa-rasaki, 1000 lawan 300." Na makkeda Nabitta, "Engka mopa maloppo battopi matu melo yoloi." Karena sahabat memberanikan diri, "Ya Rasulullah, ma hiya? Musu agana?" Makkeda Nabitta, "Wa hiya jihadun nafsi." Jihad yang sesungguhnya adalah jihad melawan dirimu sendiri. Ya, kadang diartikan jihadun nafsi, jihad melawan hawa nafsu. Padahal bukan cuma hawa nafsu yang ada pada diri kita. Ya. Jangan kita maknai jihadun nafsi hanya sebatas jihad melawan hawa nafsu. Mega, Pak, engka mallenru ku aleta melo yewa. Bukan orang lain, bukan musuh dari luar, tapi musuh dari diri sendiri. Yang pertama, hawa nafsu. Toh? Hawa nafsu keinginan, ameloreng. Iyaro idi rupa tauwe maloppo ladde fangeloretta. Namadari defa niulle, ipakkulleni. Contoh, de sitongenna pa yulle melli motoro baru. Motoro sitengnga baru mi nakenna duita, 5 mi juta. Tapi na karena fangeloretta, melo ma motoro baru, 5 juta isoro mancaji uang muka. Cicila monrinna. Iyanaro panrasaki. Ya kan? Itu kan jihad. Bagi orang yang mampu melawan keinginan itu, kan bisa saja makkeda, "Wah, sabar-sabar mako je yolo. Ellini yotro itu 5 juta." Ya. Siaga kemampuanmu maccicil siuleng, makkeda 1 juta. Perrenni pake motoro'mu iyatu 5 juta selama 1 tahun, toh? Ka 1 juta siuleng. Berarti ko sitaung tapake iyatu motoro'ta 5 juta, engkana dita matu maddeppungeng 1 tahun ke depan 12 juta. Baluni matu iyaro 5 juta. Siaga mani nelliangi tauwe. Taro lima, kadaki 3 mani juta sitengnga. Pak, iyatu ku motoro bekas, Pak, de tu tu maladde rogi. Iyami ku motoro baru, asal maleggai faddokona. Asal tarenreni massu fole ku dealer, langsung sempe ellinna. Toh? Tapi ku motoro bekas, malah banyak orang jadi sukses gara-gara jual beli motor bekas. Wedding missaro motoro bekas e. Engkana dina 12 juta, itambah 3 juta sitengnga, 10 ni 5 sitengnga. Ha, ellini sitengnga baru e. Toh? Ellini sitengnga baru. Taja si sitaung. Na aga monna je bedana, Pak, ipake iyaro sitengnga baru silo baru e. Kan hanya dari segi mindset saja di. Pak, makkeda toi, "Wah, mammotoro baru." Ya kan? Iyaro bawa cedde e bahasa ri lalu ladde. "Wah, mammotoro baru." Ya kan? Padi perasaatta idi palaringengngi pada-pada, Pak. Pada-pada. Aga bedana? Makkeda naseng ustaz, iya ku motoro baru, oto baru, 5 taung dega yongkosoki. Na siaga mona je ongkosona ku banna mi bawa cau. Siaga mona ongkosona ku akinna mi bawa cau. Akie 200 mi 50 sebbu. Bangnge 200 tommi 50. Hanya gara-gara iya miro bawa na cedde bahasa lu yang kelingan ka. Bah, mammotoro baru. Iya bawa cedde. Ini kan hanya faktor keinginan toh. Tidak mampu ya ko diulle mpuno ya ro mama taidi nauno. Ya, membunuh keinginan yang luar biasa. Iyanaro nalui jihad ro. Iyanaro lo yewa. Engkami pidi, Pak. Dek aku kutolaingnge ro. Ya. Kan yang paling kan ucapan-ucapanna mi bawa tauwe, bahasa-bahasa mi tauwe. Ya. Taro toni sama makkeda, "Weh, kasina, toro bangkala mi napake." Taro ni. Na de to to cippe. Iye, de mo tarogi. Taro mati makkeda motoro bangkala ipake. Iye, mundi finita. Iya mammotoro bangkala, melli na motoro baru misalnya, engka mufi motoro bangkalaku. Alena mammotoro baru, 3 uleng lennye motorona. Pai tare ko dialere. Tegi lebbireng. Magi tenna ifarake motoro bangkala e. Toh. Coba ni gare. Sitaung siki mattabung. Ta 1 juta siuleng. Toh, karena onna ellinna motorota 10 ni 5 juta sitengnga. Mattabung siki selama sitaung ta 1 juta. Berarti tattamba si dita 12 juta. Pasti tambah ni, 12 juta tambah 15. Ye, taroni 12 balukengngi. Ya, pak rogi siki misalnya. Berarti siaga ni duita. Kui balu motoro 12, engka duita 12, 24. Mammotoro baru ni de gaga lellungngi. Iya, mammotoro baru ni de na gaga lellungngi. Mamma tinro e. Daripada mammotoro baru, magatti ladde mammotoro baru, nappi tellu uleng purana botting, memang ni lo melli motoro baru. Lima uleng napake mallaleng monrinna. Iya, kita lebih lah. Kenapa kita tidak sabar melawan hawa nafsu itu? Keinginan yang sangat luar biasa. Nah, iyaro panrasaki, Pak. Iyaro panrasaki. Nah, ini yang pertama, jihad melawan keinginan. Yang kedua, jihad yang akan kita lawan adalah caita, Pak. Marah. Ada orang datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ausini. Wahai Rasulullah, berwasiatlah kepadaku, berilah saya nasihat." Maka Nabi mengatakan, "La taghdab, jangan kau marah. Perangi caimu." Makkeda agafi, makkeda si Nabi, "La taghdab, jangan marah." Sampai tiga kali nasihatnya masih sama, "La taghdab, jangan marah." Begitu besar pengaruh marah. Itani gare, Pak. Tidak sedikit orang nasaba gara-gara cainami, akhirnya sembarang napodangi indo anakna. De tona najaji balancana, sembarang toni tafuangngi, sembarang tapodangngi, nasalaiki. Iya. Dalam hal hubungan kemasyarakatan, madari gara-gara caimi, wedding moi fareng, tapi de nulle perengngi, nafaddiri saji sellenna, tajenni najempu ko polisi. Tega ko lolokka. De nafada riolo. Iya riolo namui faddiri tauwe madari de magaga ki yare makkukue. Tajenni, seleppura muleppa saji sellemmu, nakaberatang. Polisi jempuki, Pak. Aja na tatiwi ale, jempuki. Hanya gara-gara apa? Hanya gara-gara marah. Cai cedde mi, Pak. Appare-parengeng mi yasengnge cai. Iya ku iwali i, menahan marah artinya kita mampu bersabar. Asabarakeng, appare-parengeng cedde bawa, Pak, yasengnge cai. Kemudian makanya, iya ku macaiki, ku macaiki. Ku sementara tettongngi tamacai, loka kita tudang. Nampi tu ku engka to mappago-pago, majjallo, tobi, kemioloe, keke tudang silessurengnge. Padahal sebenarnya itu fappalece. Iya ku to macai naisuro tudang, apa aja macai matu itu. Ewani mabbicara. Iya mi ku tetto makkeda hade, okko mai, au, malampe caina iya tu. Iya mi ku yo kabe makkeda loki yolo mutudang silessureng tu mabbicara-bicara, na lo maloka tudang, insya Allah paja matu macai. Karena memang solusinya, ku tettongngi na macai, loka ki tudang. Tudang ni tamacai mofa, elokani olo lewu-lewu. Sale-saleni olo onrongnge okkutu. Lokaki majenne, lokaki massempajang toba. Ya kan? Jadi melawan hawa nafsu, melawan marah, caita. Aga mi melo yewa ku watakkaleta. Itu kan dari pole ilaleng maneng mi, Pak, ero di. Okko maneng mi di monro ero. Tennia pole saliweng yasengnge cai. Pemicunya memang dari luar. Tapi Anda marah atau tidak, itu tergantung kita. Toh? Pemicunya dari luar. Gara-gara tauwe pakacai-caiki, tapi kembali kepada diri sendiri. Macaiki atau de? Ya kan, kan begitu. Nah, yang ketiga, melawan rasa malas. Iyaro kuttui pate agi monro. Okko mata idi to? Iya. Okko mata idi. Urusan dunia ku makuttui de gaga jaji. Urusan akhirat ku makuttui makkuto. Ya. Macawe masiji e, pole bolae. Tapi iya ku engka kuttui maddi bola, de nullei, de nulle makkajena. Magai kuttu. Ye, kuttunna mero. Tapi uppanna nulle mewai kuttunna, namu mabela. Iya ammotorokeng, iya ngotoang, ya kan? Yakko mabela-bela bola, ta to mallaleng-laleng olahraga toni. Ya, tapi magai, iya ku engka kuttui maddi bola, tabulu ittudang okko panrung-panrungnge. Bola-bola kapang diaseng. Panrung-panrung, bale-bale bambu. Ih, biasa kan? Tabulu ni tudang. Tabulu manyameng seddi. Dena yulle mewa kuttu e. Padahal ero kuttu lotomi ewa. Malas itu mau dilawan. Fa okkomi di monro. Sedangkan idi, Pak, fabbere jama ni. Makkutana ka ku idi. Dega namadari mompo kuttutta. Bah, pasti. Namu fabbere jama madari moto mompo kuttunna. Contoh, yangkalinga ni mangaji masiji e, tette 4, to? Jadi atau lewat jam 4 lewat seperempat, to? Jam 4.15. Mangaji ni masiji e, tapang kasih makkeda, wah. Cinapi, cedde-cedde pi. Sambung tinro. Setengahna 5, massalawa masiji e. Ai demo, Pak. Sisenna ba. Ka kuttunna ero. Ya kan? Nah, itu kan rasa malas. Ya, iyanaro namaderiki terlambat. Taddampengenga, termasuk ni yau. Na magu tella, engka kuttue. Taddampengenga di, patuli makkedaki cinapi, matupi, de tofa bajang. Oh, abajanni. Ya, terlambat ni. Kita tidak mampu memprediksi perjalanan. Ternyata perjalanannya, iyaro biasa yola 40 mi menne, mancaji 50 menne, magai, macet ku lalengnge. Iya kan? Tapi kan macapa mettoki. Macapaki. Magi pada matu misalnya, magi to massebbo atau dena to sempa massempajang sunna qabliyah subuh. Nasaba tuli iyaro namompo, makkeda cina-cinapi, matu-matupi. Akhirnya terlambat ni. Nakalani kuttutta. Desi ulle mewe kuttue. Ya. Kan perasaan malas. Magi de ta mangaji, makuttumi. Dena de nissengi magaji, makuttumi tumi. Ya. Magi na dena lokka mabberjama, padahal nisseng alebbirenna berjamaah, makuttui. Ya. Kan seperti itu saja. Ya kan? Magi de tassempajang sunna, natisseng makkeda malebbi sempajang sunna e, makuttumi. Iya. Nah, mesti kan tuli mompo iyaro ku atitta. Kada, paji bawang ni. Iya, paja ini. Malas. Iyana mana ro, Pak? Iyanaro lo ijihad ro, lo yewa okko idi. Iya. Appare-pareng apa? Nah, selanjutnya, sifat aga pi engka ku idi, iyaro meloe ijihad, meloe yewa. Sekke. Sekke. Jadi itu sekke edenya tu pole saliweng, pole laleng mato. Okko mato idi monro ero. Baratasa gaga tauwe pangaruki makkeda sekkeki. Batena ustaz e. Minggu-minggu tatellu ustaz ipake gora, assumbangi, assidekkaki, abbangung masijiki, makku matoro, namakurai assidekka. Magai, sekke. Ya kan? Engka ga tau pengaruhki, makkeda aja namo assumbang. Adakah orang yang mempengaruhi kita, kada aja namo assumbang? Aja namo pakanjaki masijimu? Dega aga, Pak. Iya, hukum idi monro iyaro makkeda. Sedangkan meloni massumbang, engka mopa mette okkoro ilaleng. Makkeda, "Hei, aja na uja 10 menakka maji uja 5000 tu e." Iya. Iya kan? Itu kan sekke ro. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa may yabkhalu fa innama yabkhalu an nafsi." Nigi-nigi to masekke, pada hakikatnya alena nasekkekeng. Niga tasekkekeng? Aleta mato. Niga rogi? Idi si Abu Sapai na de tanyameng-nyamengi. Makkeda loka manyameng-nyamengi kulino, de tulle pa manyameng-nyamengi kulino. Siaga to bawa tulle manyameng-nyamengi kulino. Iyaro anyameng-nyamengnge sesungguhnya, iya ku tassidekkangi nonro mancaji tabungang esso ri monri, mannennungengi ni matu anyameng-nyamengi. Iya lino kan cina kenampa mi, Pak. Iya, 60 na 70, teppai sale bawang mi. Iya, teppai sale mi. Iya. Kahebaki makkukue padi, hebaki. Sertifikat, 10 sertifikat ibolai atas nama tamaneng, misalnya. Contoh mi, taddampenga contoh mi di Haji Baco, misalnya. 10 sertifikat Haji Baco maneng asenna. BPKB otona tellu, Haji Baco maneng. Ye, aga pi? Engka rekeninna ku BRI, engka ku BNI, engka ku Bank Mandiri, La Baco maneng asenna. Tapi ku matei, tega mani monro taroki asenna. Okko mani batu mesana, Haji La Baco meninggal tanggal 20 bulan 5 2024, misalnya. Ipu jago-jagota, ciddi mani bawang matu nonro asetta. Karena memang hakikatnya dunia ini, ya ku yassekkekengi, aleta mato yassekkekeng. Ye. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yuqa syuhha nafsi wa ulaika humul muflihun." Orang yang mampu melawan, orang yang mampu melawan, memusuhi, ya, rasa kikir yang ada pada dirinya. "Wa may yuqa syuhha nafsi wa ulaika humul muflihun." Dialah orang yang beruntung. Ya, barataseng aleta saro ku 10 bola tebu ku lino. Belum tentu, Pak. Pak demo gaga bola maccue ku mateki. Ya. Barataseng ni aleta saro ladde makkeda 20 ni hetto galukku, Ustaz. Belum tentu. Nakku mateki, okko mi wiring saloe matu itiwi. Okko wiring dare'e, ya kan? Pekuburan umum. Iya. Sideppe manemmuki matu to feddie, wedding jaji wettu tettu ku linoe. De talo mewai situdangeng ya ku de tafada-fada. Ya, rekko kuni kuburu ulle mupa pilengeng le tonrong. Tegi-tegi kilo na lemme tau. Aga bawa wedding itiwi, Pak, mohon maaf. Wala bonga-bonga ye, tapi ini kisah nyata. Bola de naccue, oto de naccue, dah? Ulaweng de naccue. Agami maccueriki? Kain kafan. Kain kafan bawang. Aga tofi? Engka ceddi perhiasan madari yelli, Pak. Harga sekarang itu 5 jutaan. Iya miro perhiasan wedding masoli-soli maccue ku idi. Aga ero? Gigi palsu. Isi buku, Pak. Iya miro bawang wita maderri maccio narekko mate tauwe. Iya, ifaccioereng. Magai, oh, ternyata saya sudah analisa, kenapa gigi palsu ikut ke kuburan? Melo ibalu. Siaga lo telliangi, Bu? 5 juta ellinna, meloki ga melliwi 500 sebbu? Diskon 90%, Pak. Niga lo malai? Purani ga runtu ku toko diskon 90%. Degaga tu. Gigi palsu diskon 90%. 5 juta menjadi 500 ribu. Degaga melo. 50 na pale sebbu, Pak. Degaga melo. Makkusi pale. Ku de telo, degaga lo melliwi, itaro sisenni pale, Pak. Taroi sebagai kenang-kenangan. Agaro isinna ambo, tega? Kan kenang-kenangan. Pada wae mitauki, Ustaz. Nasengngi seta-setangeng. Ya. Kalau begitu, mau disimpan tidak bisa, mau dijual juga tidak ada harganya. Oh ya, bera bawani, Pak. Cuma-cuma, gratis. Niga melo mala. Takkarmo kalimata ya saparni. Tidak ada. Degaga, Pak. Iya. Ah, itulah alasannya kenapa dibawa ke kuburan. Ilemme'i. Mau disimpan takut, ya, dijual tidak ada harganya, diberikan kepada orang secara cuma-cuma, tidak ada yang mau. Makanya, patiwi bani lemme'i. Tapi coba gare, ya ku ulaweng, siddi gerang, siddi kaca. Engka ellinna. Baju bekas ada dijual, Pak. Maka dikicakar. Laku. Ya. Ya kan? Sepatu bekas ada. Ya, bahkan pakaian dalam bekas ada. Tapi gigi bekas tidak ada. Itulah alasannya kenapa ditanam. Iya miro bawa perhiasatta, Pak, malima soli wedding maccue. 5 juta ellinna, Pak. Itulah kenang-kenangan terindah yang kita bawa dari dunia ke alam barzah. Iya. Nampi tu makkeda Nabitta, tellu tu maccueri ko, ku mate ko, keluargamu, hartamu, amalmu. Dua akan kembali, hanya satu yang akan bersamamu, yaitu amalatta mi, Pak. Iya. Makanya yang kita lawan adalah rasa kikir. Niga je tasekkekeng. Ipaddeppungengngi, itaro ku lino, nappa idi madde. Coba pakai akal sehat. Tapake gare akkaletta. Masa idi manrasa-rasa nappa tengngi idi manyameng-nyamengi? De'ga tamapeddi kira-kira, andai kata idi siabbu mebbu bola loppo, melli galu 3 hetto, pole mateta. Adampengngai. Kumateki, mallakkai femeng beneta. Atau idi ibu-ibu e mabbene femeng lakkaitta. Wih, peddi pa pappenedding. Idi siabbu manrasa-rasa, kalamanna muci gerro'ta yassekke ketto. Tollokka je fasae, naisappa je bale biccu e. Iye, engka mo bale loppo tapi onyo. Magai melo mappaddeppungeng. Dia tidak nikmati di dunia, tidak dinikmati juga di akhirat. Idi na tau rugi tongeng. Ya, maka kita pakai akal, tapake akkaletta. Ya, bawalah hartamu ke sana. Nah, apalagi aga si melo yewa. Moni magapa anu deku narapi wettu. Belum. Ya. Yang selanjutnya, aga si melo yewa. Iyanaritu rasa memiliki. Ya. Rasa keakuan. Tuli makkedaki anukku. Ya. Ini kan okko tomi di monro. Selalu merasa menguasai, memiliki, anukku, iya pa. Ya. Ini juga bahaya. Pa iya ku engka mompo iyaro makkeda anukku, ya. Makkedaki anukku, nampi tu masekkeki. Pa tuli makkedaki anukku, tapi coba gare, akkedaki ini titipan dari Allah. Coba gare, tauba iyaro bahasana. Aja takkeda anukku. Titipanna Puang Allah Ta'ala. Ye. Maka kalaupun diambil, nalai femeng Puang Allah Ta'ala, maka kita juga dianggap biasa. Nasaba tennia metto anutta, iwinrengemmi. Tapi ko tuli makkedaki anukku, bolaku, galukku, motorokku. Ya. Ya. Kan tuli makkumanaro bahasa ipake. Sehingga kalau itu yang muncul, maka berat untuk memberi, berat untuk melepas. Ya. Yang paling parah, seolah-olah. Contoh misalnya anakta. Biasa ki mappikkiri makkue. Ya ku mate ka, magani anakku. Kan kebanyakan kita terlalu berpikir jauh ke sana. Salahkah? Tidak. Makanja, ya ku tulle pikkiriki wijatta. Tapi jangan sampai karena fokus ki melo panyameng-nyamengi wijatta sehingga idi manrasa-rasa. Fokus ki melo panyameng-nyameng wijatta, idi manrasa-rasa. Misalnya, harusnya genni'ni duita ifake menre umrah. Tapi teppa yengngerasi wijatta, makkeda melo yebbureng bola. Batal. Toh? Batal. Genne'ni duita lo yakkarobang. Mama cawe akkarobangnge. Ya, 2,5 juta, Atau 2,7 satu orang. Ternyata makkedasi, engka wijaya desi melo makkamaja di semester. Desi najaji. Ya. Seolah-olah iyaro idi tuli makkedaki sedding, iya ku tenne iya magani wijakku. Ku tenne iya, ku tenne iya, misalnya makkuro bahasata, ku tenne iya, mancaji agani matu wijakku. Coba gare akkita-kitaki, Pak. Justru iya tu ku engka anana, maladde ifajjabe-jabe ku tomatoanna. Ifajjabe-jabe, terlalu dimanja, di? Terlalu dimanja sama orang tua, iya tu biasa ananae ketergantungan. Sehingga dia tidak mampu untuk bertindak. Okko fa yawana fajjello'na tomatoanna monro. Maka tiba-tiba orang tua mati, iya ku engka usahana tomatoae na mappakkuro modele'na anakna, biasa usaha itu tidak bisa dilanjut. Karena dia taunya hanya tuli lomi mappale, de nissengngi rejjinna sapparenna dui'e. Makanya aja mo tamaladde je nennengi wijatta. Taseng aleta macca massappa dui, macca pi anakta matu massappa dui na idi. Idi na talu ukura padi. Tega yase akkatotongetta na akkatotongenna tomatoatta. Ya, tentu yase manenni daripada kehidupan perekonomian orang tua. Maka iya ku terlalu maloppo kekhawatiratta, makkeda ku tenne iya. Magani wijakku, hade, mega mo anak-anak biccu mupi na mate tomatoanna berhasil mua. Iya. Mega anak-anak, okkomi amorena monro. Ye, okkomi tawe monro maccio. Ye, monro majjama, berhasil mui. Na iya maro anak-anak itinro ko tomatoanna, tau sogi tomatoanna, dena lo mattuju laleng. Iya. Maka kembali, jangan terlalu dimanjakan anak. Ya, biarkan dia berkembang, biarkan pemikirannya jalan. Ya. Termasuk misalnya contoh idi tomatoae. Siagi-siagi nello anakta supaya yarengi. Dengan harapan makkeda na ufoji anakku. Suroki mellingengi motoro, yellingeng. Padahal sebenarnya, de tu makkeda, ipenuhi semua kebutuhanna anakta berarti fappoji asenna. Wedding jaji justru karena iturusi maneng pangelorenna, tasolangimi wijatta de tasadar. Kita moki gare, Pak. Ye, ku engka anak-anak maladde icemme dui, biasa lo salah. Ye, biasa gi menre makkuliah. Menre mi mojangi tomatoanna. Tapi coba gare, iya mo tu mega berhasil, Pak. Iyaro kasi siabue tomatoanna paddeppungengngi dui, nangka wedding nakkuliah. Itu yang banyak berhasil. Pak mattunru-tunru nanae. Pak nengngerang anrasa-rasanna tomatoanna. Tapi coba ku naita makkeda, "Boy, namalemma mu je nasappa dui tomatoakku, iyana mojangi." Au, labe ni. Iya. No jattongengngi. Pak naita makkeda maromo mana runtu dui, namu siaga wello naretokka. Iya. Tapi coba, mello 1 juta, makkeda, "Weh, adampa-dampeng anak, 500 mi dui." Ah, musti macca perinciwi. Makkeda, "Sukkemi wedding ubalanca siesso supaya genne wanre siuleng." Iya. Kami waktu sekolah di pesantren, mohon maaf, werre 15 litere tahun 91. 91, 92, 93, 94. Tette ero, werre 15 litere, dui 15 sebbu. Dicukup-cukupkan. Melo niaga. Aku iya tomi pakkuliahna tomatoae. Ku melo ni cappu dui e, sisemmellini tello. Siddi tello, sitengnga sinru pejjena. Hah, yanre to adduang esso. Iye. Manre mappeddi-peddiki. Maka kita tahu penderitaan orang tua, maka kita tidak sia-siakan penderitaannya. Mattunru-tunruki massikola, mage caki manrasa-rasa. Purani peneddingi anrasa-rasangi. To melo manre, cappuni werre, to minra werre ku sahabae. Werre inra to. Maka karena kita tahu beratnya penderitaan, makanya kita hati-hati sekolah, mattunru-tunruki massikola. Tapi iya ku engka anana toli cemme dui, aja na. Naojangi, naojangi. Iya. Nah, sini tomatoakku silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agatta pi melo yewa ku aleta. Rasa ego. Menang sendiri. Merasa diri paling benar. Ka bahaya to pa iyaro. Baratasengngi godaan terbesarna iblis. Godaan terbesar iblis baratasengngi iyaro bawa tujuanna iblis godaki. Nagodaki menung, mappangaddi, boto, mabbengngu-bengnguang. Bukan cuma itu. Justru iblis menanamkan sifat yang ada pada dirinya. Aga sifat nabola iblis nicecce ku Puang Allah Ta'ala? Ego. Ye, sombong. Merasa diri paling benar. Merasa diri paling di atas. Iyanaro sifat nacecce ada Puang Allah Ta'ala. Ye. Kan iyamiro fa sifatna iblis. Ye, matempoi. Toli makkeda iblis. Ye. Manengka Puang melo musuroka suju. Lokka ri Adam. Ye. "Ana khairum minhu." Saya lebih baik daripada Adam. Maka ko hati-hatiki, jangan sampai iyaro mompo ku idi sudah merasa diri ibadahnya sudah bagus, ya, sementara kita melihat rendah orang lain. Iya, parellu yalitutu, Pak. Karena iya ku menre'i kesombongannya, apalagi mungkin kita merasa bahwa matanreni pangissengekku, madarina marengkalinga. Sehingga seolah-olah kalau datang berjamaah, jadi yuri di masjid. Kada aga yaseng jadi yuri. Ku massempajang, Allahu Akbar. Iya miro naperhatikang yolona. Salah posisi kakinya. Salah letak tangannya. Salah pada saat takbiratul ihram. Coba. Dena nafokus ku sempajanna, salanna mani tauwe nafokus. Ini kan bahaya. Kalau hanya fokus kesalahan orang lain tanpa melihat pada dirinya. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallah biqalbin salim. Ada hari di mana harta dan anak tidak berguna kecuali jika engkau kembali kepada Allah membawa hati yang bersih. Ati mafaccing, Pak, melo itiwi. Ye. Makanya parentana Puang Allah Ta'ala, "Ijtanibu katsiran minaz zanni, inna ba'daz zanni ismun." Ye. Jangan terlalu berprasangka buruk kepada orang. Aja mo toli makkira-kira majaku padammu rupa tau. Ya. Mungkin, mohon maaf, Pak, mungkin ite makkuke seje selletta defa kasi nassempajang, defa naita babanna masiji e. Jangan sampai kita yang terucap di mulut, makkeda lise ranaka ko matu. Belum tentu, Pak. Pak, defa naccappa. Ya. Paccappurenna ita, innamal a'malu bi khawatimiha. Amal itu tergantung di akhirnya. Kita juga ini tidak tahu apakah kita tetap istiqomah di dalam ketaatan atau bagaimana. Dan kita juga tidak bisa memastikan apakah orang yang mungkin bergelimang dengan dosa sekarang tidak tertutup kemungkinan di penghujung umurnya dia bisa taubat. Ya. Jadi makanya cukup kita fokus pada diri sendiri. Idi napaccingi atitta, jauhkan dari sifat-sifat yang tidak baik, termasuk ona berprasangka buruk. Ya. Peddi ati, sere ati. Ya. Bahkan naleloni wita tauwe, asal kabutti ro jokka kamanna se perkawinang. Teppa iyaro yolo bunga nelong, aga nasenna artisna ero makkeda, "Peddi atimu saya solangiko." Iya. Karena kenapa? De na cedde-cedde, Pak. Iya ku iya masolang. Iya. Menganggap rendah orang lain. Kan iyaro sifatna iblis. Iya. Bagaimana mungkin, ya Allah, Engkau menyuruh saya sujud kepada Adam dan saya lebih baik daripada Adam? Iya. "Ma mana'aka alla tasjudu iz amartuka?" Wahai iblis, apa yang menyebabkan engkau menyombongkan diri untuk tidak sujud sementara saya yang menyuruh engkau untuk sujud? Qala, "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau ciptakan saya dari api, sementara Adam Engkau ciptakan dari tanah. Ya. Jadi, cappuni wettunna kawadi, Pak. Moni ni sedih. Ya, terima kasih banyak. Mamuare napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sempat urampengengi. Inti dari apa yang kita sampaikan bahwa musuh sesungguhnya ada pada diri sendiri. Nih. Jadi, okkomi aleta, Pak, monro, meloe musuh, musuh tongeng-tongeng ada pada diri, melawan hawa nafsu, melawan amarah, melawan rasa kikir, ya, melawan ego, merasa memiliki. Okko maneng mi idi monro, Pak. Jadi, mudah-mudahan kita mampu menyikapi kehidupan dunia ini yang hanya saja sebentar. Tidak terasa. Siagani umurutta, Pak? Ya, ku makkedaki 65. Andai kata makkutanai malaikat Israil ku idi, siaga pi tello tambang? Toh? Coba kita berpikir. Siaga pi tello tambang umurutta? Nulle makkedaki 3 tauppi. Pertanyaan selanjutnya, loki mage tambahang umurutta iyaro 3 taungnge? Jangan sampai kita sudah mendapatkan bonus umur, nah kita belum sadar. Itu pesan yang saya ingin sampaikan. Kan banyak mungkin sudah ada di antara kita, purani cedde mate, Pak. Ye, purani malasa ladde, taggiling magala pemeng. Berarti itu kesempatan kedua. Kenapa kita sia-siakan kesempatan kedua yang Allah berikan? Ya, ku kampa 3 taung narengi kesempatan Puang Allah Ta'ala, kita gunakan semaksimal mungkin waktu yang sebentar ini. Jangan sampai mate wi nampaki masessekale. Kedai Puang Allah Ta'ala, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na, farji'na na'mal salihan inna muqinun." Jangan sampai kalimat ini yang terucap dari mulut kita tak kala kita sudah meninggal. Andai kata engkau melihat orang yang berdosa, Mereka mengucapkan, "Absarna wa sami'na," makkitana marengkalingana Puang, farji'na, kembalikan saya dulu. Melo kasi rewe. Ye. Jadi makanya mudah-mudahan idi tafinrengengi sunge malampe Puang Allah Taala, nawerengi ajappa-jappang, nawerengi asagenang dalle. Alhamdulillah, luar biasa bangunanna masijitta, tinggal bagaimana kita memakmurkan masjid. Ye, liseri masijitta, pabbarakkai, nasaba iyana tona-tonangetta. Ye, ebara'i lofi, iyana idi lofitta. Ye, alhamdulillah, luar biasa bateta massidekka. Mudah-mudahan natarima madeceng Puang Allah Taala sininna amala'ta, napalleppi-leppingengi appalanna. Akhirul kalam, minallahi musta'an wa ilaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.